Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 17 tarík Epril 2018, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Rohingyar maiyafuaindóre Bormár zalem militariye ottasari goijjé dé híinoré ICC loi zai bisar goríbolla UN Security Councilor mazé Rohingyar ukil Razia Sultanar boyan. Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híanolla Bormár militarire aró sáza dibolla Briticor MP ókkolór dorhás. Hár uggúa Rohingya wafes zaibar agottún sáik goronnán zoruri buli PHR or boyan. Ehón Arkanot asé dé mozlum Rohingya koumor uore Bormár hókumotor zimmadar ókkolór zulúm. Bormár ziyólottún 8000 foijjonto keidi ókkol eri di bólibolla order diyé Bormár noiya presidente. Hóboror details. Arkanor mazé Bormár zalem militariye mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulúm goríyoré becá-becí Rohingya ókkol gór sára bari sára boni giyégoi, ar becá-becí Rohingyar maiyafuaindóre ottasari goijjé dé híinor boyan ókkol United Nations Security Councilor mazé Rohingyar uggúa ukil Razia Sultana hoóde híbaye Bormár militarir zimmadar ókkolóre ICC mazé lizaiyoré Rohingya ókkolóre bisar dibolla goto hailla dorhás goijjé dé hían hóbor faa giyé. Aró Rohingyar ukil Razia Sultana hoóde híbaye hoiyé dé hondilla hoilé aññí 2014 lotti Rohingya mozlum koumor uore ar maiyafuaindór uore ettorfiya zulúm ódde ar tarár uore ottasari ódde híinor baabute 2014 lotti nize baze saáiyoré taráttun boyan ókkol loiyé ar becá-becí manúic ókkolóttun riport ókkol loi baade United Nations Security Councilor mazé sóbutor saáte házir óiye ar becá-becí Bormár decór maiyafuaindóre ottasari goijjé dé híinor riport ó aññí nize baze loiyoré United Nations Security Councilor mazé boyan gorír ar zetará néki maiyafuaindór uore ottasari goijjé dé asé hítararé ICC mazé lizaiyoré Rohingya mozlum maiyafuaindór uore óiye dé ottasari híinolla bóliyoré taráre sáza diya foribó bóli hoóiyoré dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bormár mazé Bormár zalem militariye mozlum maiyafuaindór uore ettorfiya zulúm goríyoré zetará néki zulúm goijjé aij foijjonto sáza nofaiyóre azadir sáte Bormár mazé usol tobkar mazé sit ókkol loiyoré boói táikke hítararé sáza nodiyóre duniyaye kiyólla sai táikke bóli hoóiyoré dorhás goijjé. Aró hoiyé dé Bormár zalem militariye yar agottú loti maiyafuaindór uore ottasari gorí aiyér, ziín néki 25 August baade zulúm gorá bec goijjé bóli hoiyé. Ar 25 August baade 300or uore Rohingya maiyafuaindóre rep goijjé, héçe bútore 6 bosór asé dé héndilla maiyafuain ódda asé, héndilla masum maiyafuaindóre Bormár zalem militariye izzot loi kélaiyé dé kiyólla hoilé tará dec sáriyoré mojbur boniyoré zagói fán, héndilla zulúm goijjé dé hítararé ICC mazé lizaiyoré hámaka sáza diya foribó. Ar héndilla 350 cán foijjonto fara ókkol Bormár zalem militariye furai diyoré kúla moidan banai félaiyé, ar becá-becí manúic ókkol Bangladecór mazé aiyóre sára loibolla mojbur gorí félaiyé dé héndilla zulúmkur ókkolóre hámaka sáza diya foribó bóli hoóiyoré dorhás goijjé dé híano zana giyé. Ar héndilla zulúm gorédde zalem ókkolóre basaibólla bituola kessú decé sáza nodibolla kucíc gorédde híanor mazé becá-becí córma foribó bóli hoóiyoré Razia Sultanaye hoiyé dé hían zana giyé. Híanor mazé zibá néki UN or dui lombor Secretary General Amina J hoóde híbaye hoiyé dé, tuñí hoiyó dé hían ekkán becá-becí izzot gorédde hotá, Rohingyar communityr bútottu uggúa maiyafua aiyóre Security Councilor mazé abas tuillé dé hían añára estekbal gorír bóli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Híya baade zibá néki UN Secretary Generalor hás nomainda Pramila Patten hoóde híbaye hoiyé dé, ói aññí yó Bangladecór mazé zaiyóre ziín néki mozlum Rohingya ókkol asé hítararé zaiyóre ziín néki maiyafuaindór uore ottasari goijjé hítarar loi dola óiyoré tarár loi becá-becí hotá ókkol hoiyé ar tarár boyan ókkol loiyé dé híin UN or mazé aññí zoma goijjí, héndilla zulúm goijjé dé hítararé honóttor mazé eri diya nozaibó bóli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá néki United Nations Security Councilottún Bangladecór mazé edda Bormár mazé beraitó zaibó hoiyé, híbar mazé zailé ziín néki Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé dé héçe bútore ziín néki maiyafuaindóre ottasari goijjé hítarar loi hás goríyoré dola óiyoré boyan ókkol loibolla dorhás goijjé dé híano zana giyé. Ar héndilla Héndilla Bormar zalem militariye mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulum goijjé, hódor baáre zulum gorédde híinoré bordac gorí nofaríyoré becá bicí Rohingya ókkol Bangladecór máre sára loiyé. Híanolla bóliyoré híinoré rukíbolla ziín néki Bormar zalem militari asé hítararé duniyatiyattu dá Briticor torfóttun aró sáza dibolla bóli hoóiyoré British Parliamentor máre asé dé MP ókkolé dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar Britishor Warrington Northor Labour MP Helen Jones hoóde híbaye dorhás goijjé dé hondilla mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulum goijjé dé híinoré bisar goríbolla bóliyoré Bormar zalem militari hítararé ICC máre lizaiyoré sáza dibolla becá bicí mehénnot gora foribó bóli hoóiyoré hoiyé dé híano zana giyé. Aró Jones hoóde híbaye hoiyé dé hondilla hoilé ehón mozlum Rohingya koumor uore Bormar zalem militariye zulum goijjé dé híanolla bóliyoré Bormar zalem militariye sáza diyé kessú, kintu aró bec goríyoré sáza dite óite gile Rohingya ókkolóre zulum gorédde híin zulum gora bon goríbo bóli hoóiyoré hoiyé dé híano zana giyé. Ar héndilla zulumor zoriya ze Rohingyagín néki Bangladecór máre aiyóre sára loiyé hítararé wapes loibolla bóli hoóiyoré Bormá dá Bangladecór dormiyanor máre ekkada razinama goijjé dé híanor máre Rohingya ókkolóre wapes Bormá lizaibólla Bormár hókumote razi óiye bóli hoóiyoré elan gorédde híanor máre yar age uggúa Rohingyar femili zibá néki Bormár dalal hítare foóila sáator máre Bangladecóttun gosí loiyé bóli hoóiyoré Bormáye elan goijjé dé híanor máre Bangladecór hókumote hoiyé dé hondilla hoilé héndilla honó uggúa Rohingya Bangladecór torfóttun ódda UNHCR torfóttun Bormár máre giyé dé héndilla nái, héndilla giyé dé notáa dé óite gile Bormár hókumote iínoré sórasór misá hotá hoódde duniyaré daháibolla bóli hoóiyoré boyan goijjé dé híano dahá zar. Aró héndilla Rohingya ókkol wapes de feçáibar agottún ziín néki Bormár zalem militariye zulum goijjé dé asé hítararé fottí ekzonoré sáik gorí baade Bormár máre wapes de feçáibolla Physician for Human Rights, PHR or torfóttun, duniyar torfóttun Bormár hókumotoré zibá néki sáik goríbolla komicon banaiyé híbaré dorhás goijjé dé híano zana giyé. Aró hoiyé dé hítararé zodi fottí ekzonoré sáik gorédde óite gile haré ki goijjé, hondilla zulum goijjé dé híin beggílin zani faribó. Ar héndilla zodi sáik sára zodi Bormár máre zade óite gile taráre zulum goijjé dé híin azi zaibogói. Héndilla aró ziín néki Bormár zalem militariye zulum goijjé ar maiyafuaindóre ottisari goijjé dé híinoré kessú riport ókkol dola goijjé dé zibá néki PHP r program director Doctor Humar Bentors hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Aró Physician for Human Rights, PHR or torfóttun Bormár hókumotoré dorhás goijjé dé ziín néki dec bidecóttun sáik goríbolla komicon ókkol banaiyé hítararé azadir sáate gólibolla ejazot do ar tarár loiyoré cúndor gorí taalukat goríbolla bóliyoré furafur Bormár hókumotottun sáñti diya foribó bóli hoóiyoré dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar ehón Arkanor máre asé dé mozlum Rohingya koumor uore becá bicí zulum goré, ziín néki gór ókkol basi asé híinoré furai di féler, ar ziín néki farar máre Rohingya ókkol asé hítararé fara gíddi gíddiyoré becá bicí sáik ókkol gorér, ar becá bicí Rohingya ókkolóre dóriyoré zulum ókkol gorédde hían dahá zar. Héndilla Mongdu Hairefarar óuzur máre asé dé tinnán farar máre ziín néki Bormár zalem militari dá fulic ókkol asé hítara farathiyaré gíddiyoré Rohingya ókkol ziín néki basiyoré góror máre asé hítararé fottí górottun niyalai niyalaiyoré ziyán néki eskul asé híanor máre dola goríyoré ziín néki Intu Sarang 18 nombor dóra fottí góroré sáik goijjé dé hían hóbor faa giyé. Héndilla kessú manúic notáke dé óite gile híinoré yó beizzuti goijjé dé híano hóbor faa giyé. Ar kessú manúic militari ókkolé dá fulic ókkolé gíddonor zoriya dhoore duñr dito saiyé dé héçe sairgúa manúic dóriyoré becá bicí mara dóra goijjé, kintu manúic híinoré nónizagói eri de félaiyé dé híano hóbor faa giyé. Ar héndilla yar age yó Bormár zalem militariye mozlum Rohingya ókkolóre dóri dóriyoré becá bicí ziyól maijjé dé héndilla asé, héndilla becá bicí Bormár decítta ókkolóre kessú hosúri loi faiyóre yáto hosúri sára ar kessú síyasi gorédde hítararé Bormár hókumotor militariye dóriyoré becá bicí ziyól maijjé dé héttun goto hailla Bormár noiya president U Win Myint hoóde hítar ordar loiyoré 8000 foijjonto ziyólor keidi ókkol eri di félaibólla entezam goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla ziyólor keidi ókkol eri diyé dé héçe bútore óilde 80 bosór zodda 80 bosóror uore asé dé héndilla manúic 27 zon, 75 bosóror tulotí 80 bosóror bútore asé dé héndilla 29 zon, ar héndilla gar aramiyot nái dé héndilla 14 zon, Laoka Bormar kanun loiyóre, zibá néki Fouma 13(1) loiyóre bidecítta ókkol 44 zon, ar héndilla nicá cisbis ókkol biccí de héndilla hósuri loiyóre 1462 zon, ar héndilla nicá biccí buli hoiyóre furussak gorí sáñza diyé de héndilla 3220 zon, ar Fouma 15 odda 16 gaáñe loiyóre sáñza diyé de héndilla 1680 zon, ar héndilla hosúri no fa de héndilla tin zon. Ar militarir kanun loiyóre sáñza diyé de 188 zon, ar fulicor síkingoré no mane buli hoiyóre sáñza diyé de 141 zon, ar síyasi keedi 36 zon, ar Biyetnamor añctho zon, ar oinno ziyólor keedi háñt zon eri diyé de híyan Bormar president ofisottún hotá hoibar ejazot asé de U Zoter Facebook pejottún zana giyé. Ar héndilla ehón síyasi keedi ókkol ziyól háçedde 54 zonor maré 36 zon eri diyé de híyanolla becá-becí cúkuriya zanaiyé. Ar síyasi bafe kes soladde 74 zon kula hale baáre kuúçor maré kes soledde 120 zon asé buli hoiyóre síyasi keedi ókkolóre modot goréde AAP zibá néki Apuasi asé híbar torfóttun boyan goijjé de híyan zana giyé. Ar héndilla síyasi keedi ókkolór dá bidecítta keedi ókkol Bormar hókumote noya president boinné de híbaye eri diyé de híyanolla Kanadar hókumotor torfóttun becá-becí cúkuriya zanaiyé. Ar ziyán néki Ruáingar maabala asé ar Bob Rai hoó de híbaye Ruáingar maabalar babote Kanadar hókumotor torfóttun gorá foribó de ziín néki rikomendecon diyé híinoré goríbolla ar dec bidecór sikiuritir babote ejenta banaibó buli hoiyóre zibá néki Kanadar maré G7 buli hoiyóre miting óibo híbar maré hás gorí mocora goríbo buli hoiyóre hoiyé de híyan zana giyé. Ar héndilla zibá néki Kanadar maré G7 buli hoiyóre foren ministar ókkolór miting óibo híbar maré mozlum Ruáinga koum ókkolé dec bidecór bisarottún sóiyi insáf faibolla ar héndilla aró ziín néki dec ókkol Siriya, Yukrein, Iran, Pitar Buham hoó de híinor babote yó mocora goríbo buli hoiyóre Kanadar G7 miting híbar entezam goríya Kanadar torfóttun cif boinné de híbaye hoiyé de híyan zana giyé. Añárar hóborgin saiyó de híyanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoó de óite gile añárar YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment goríyoré añáráre hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.